If you don reach Elekahia, ihe are platform ye boy. Wa ma abidi. Read abidi. Abidi e efigi i ikele mini o opiri siti uvi wi yizi. Simple as ABCD. To read. Ihe we. But what they can gbido alo, they will not take to make cry isan aredugun. Hey, wa wa. Gbido alo ekia no polo ekia ne twe. They go don dey happy. Ihe ye platform ya ke platform ekia wo he. When iye boy okoko he was, me answer na iye boy. Okwe ne kia ne kia ne kia kia di. The next iye boy go just strike. Wala wala wa stop ni na. Wa get away wala. I want to do away ni. Anyone do agbo kia kia. Awo kia kia wa stop eh. This idiot woman. No ya ko no we ro wodo. As he useless fish. As she useless fish. Oko no we ro wodo. Woman wey send dey husband house. Because my boy quarrel with her. Say why they go come dey talk all those kind thing, all those kind nyama nyama word for platform where they dey learn Benin language. This woman split the group into two. He pack all those women wey dey, all those gang of adulterous gang, all those gang wey be say dem dey talk about ekia, ekia, ekia. He pack the follow body, go open her own group. As he open her own group, he say make dem come dey donate money, make he take go buy land for Benin, go build maternity for Benin. Very cunning woman. And I say, the man can like where they group with you because you are you can't why woman down. You, Kate, is a Katie. A Katie ga leru your group wo where Holy Ghost go come down. If the Kate pray for you, hey, Jesus Christ, our Lord, our personal Savior, you go to say na prophetess dey pray so. Very, one very useless set of women. See, now you dey talk so. Just look at her. You don baff. Africa man, na ma cure, eh. Yes, now. All the people, obviously, well. Ibe side no bie you wa. Umaya ti gba oge. Owu we ne herbal medicine. Iya abiye ta ye she the second. Ibe side ni we bie. Uwe ko we ya na so ari kun yo wo we ko de. Uye koke ya mwe ya, umu omo mwe koke ye ko. The Senegal. Uhe omo ri ladian, awo lomo mu wole koke ladian, mo na yi hi be kono yo bo. Omo hi be kono yo bo. Ma ti ya ba medicine we ya gba oge. U ma ti ye therapy, u wo ye therapy. Therapy mistress. U ma ti therapy o we. E life you don't have a therapy, e man, re webu. E man, ready, e man, re civilized country, e man, egbe oho. E man, egbe oho. We man, make ye wu to. U man, ni fresh ye. U we ye kpano, kpano, ku we ke, u tu ni o ye, no ya mu, no ya mu, no ya mu. Wa si no yu mu. U we ya gbo fi gbo yu mu, abi tu gbororo yu mu. Agbo ya le blow to. We na ya, u we ya blow to. U ya blow to, ye na ga ze, enye, oye, u we nye ga straw na ya nwe mot. U we nye ga straw na ya nwe mot. We are we go, u ma ki. We Nigeria, we Senegal. Wa la we bo we ti ki. Because we agbo gbo we ni, e mi su osa. E boda, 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 ya fe fe no ri o boy. E ya si we ri ki. That's the reason why you couldn't excel. Oh God. Voice of evil. Osayemere. The reason why you no excel is just that. Also, the plan you are planning for children that God has blessed, it return back to your children. Also, ni when I beside. No be lie. This is the reason why, yeah, Bible dey smile. Person go die. I want the right recipe. Because I don't know wetin kill am. Whether na my prayer na kill am, I don't know. I go dey pray and say, "Die by fire, die by fire." Because the Bible says, "Suffer not a witch to live, but to destroy them." Me no dey pray make person live long o, and see what my enemy, they dey die by fire, by thunder. I no get time to check time. If person die, and I'm the right, rest in peace. I'm on the right. You understand? Because I don't know whether my prayer na kill am. All I say, the person, I no fit know, I no connect to me. People wey I know come poof. I no fit write rest in peace because I don't know my enemy. Anybody is a suspect. In the kingdom of God, everybody is a suspect. You understand? People like all this kind of one, something can happen to their children. If they cannot, they come out. And when they bring the pikin come out, come use am dey find money for social media. The people wey dey Senegal, you know, nobody put 1 naira for am. Senegal people, nobody, no Igbo person put 1 naira. Now Benin people, they give am money. Nwa moto me o nisi uwa iyo. Nwa moto me o ye me ni ye iyo. Utu me ga so kokobo ena e uto gwe etu. All of them run come out. They call the airplane, they put money. They put money. And you can say the other one. Oh, no. This is a 419 woman. It's a deadly criminal. Now because I don't want to spoil her market. I do my drink. How are you? Oh God. Don Baba. You know the story now. I was there with my drink when made the good now. Eh, oh, go on, pass. No, the boy, oh, the boy of Nyai. Are you going to hold one? A plan, yeah, I'm here, drop the thing because why? But you lick kiba. You never say ba. You know, do I? Oh, Akwobisi to boy. What can you hear? Eh, now you're not sick. Akwobisi, rock by me. Eh, now you're not sick. Eh, you must go down. Who don't go down? How big booby Senegal? After I was like, it's Kobiri Zai Zeleka, your Zeleka. If Senegal, say we care, we Senegal, you know, you war. You know, I'm your, you know, I'm your, you know, I'm your. Cannot too much. We also don't know. Well, again, I ball on your can, on your can, because we're now who hear you? Who hear? Who hear? Oh, echo. Who hear? Who silently? Oh, echo. God, you, I'm a boy, that, yeah. Jesus. Who was I very echo? Echo. Oh, yeah. Elu, yeah. It's a guy back here, your body. Where did you go? Where compare with the Senegal? Never. Okonorewe bu. Wetin dey compare Okonorewe Senegal? No, gbegbe against Senegal. They are not mates. Okonorewe gbegbe against talk, Italy, Belgium, Okonorewe Senegal. Ekie Senegal, yeah, iwa nwe dogoyaro ne, because Senegal, dogoyaro, dogoyaro fun. Aba ba medicine, aba medicine, aba Senegal, yeah, iwa nwe dogoyaro ne, ekie aga ni oni, enyi ni, ekie ani umuzo, oni, ya amo, ya amo, ya azi, ya keko, ya keko, ya akun kia, ya akun ivie kwene. Wewe, ya mo ede. Ọ ghi gua mi gha, mi gha, mi gha, mi gha, egbe ya ghi egbe. Ya ye ka gbele, gbele risi ya. E va be ya, ya gbele ya. E ya gua gua zega, zega, zega. Egbe, egbe ya ghi gua mi gha, mi gha, mi. E gbo sa ye vere ro pa ye egbe. Because ba e ka gbe kari ya. E ka gbe kari ya. Be na wa ya na wa ga, wa ya ga da gbon ya. Wa ma, ana gbo sa ye vere la we bo na na. Ana gbe te for 2 years. Na ya set, washing and setting. Ah, set are gbe ya because ye Senegal ya ka zanzan gbe ya, ya gbe kari ya, ya gbe destiny. When ya gbe destiny, ya gbo eketi. Eri ya gbo eketi bi ye. Eketi bi ya we bo. Ebo na gbe eketi mi oko. Ebo na ye be eketi ya mu yo e bank. Eketi na kina ebo na se bo. For many years. Osaka, osogoda. Eketi hasa. Eketi ize ha ha ha. Ọma mi hu o. Iye na de wan balo sa. E balo. Ogo. E wo wo. Wọn gba yan ye ko off we gbe. Iya oga ya mo ti ya me no ba wo de sma otu wa ya zo otu wa ya la ya kale ma bo ya gba wa nu kpogodo. Ko ina gba e wa hin. Yes. Ina gba enu kpogodo e wa hin. Ama gbe na gbe be. Uma gba yo are ne aro iku. 'Cause why? You people are evil women. Evil women. Our boy ya wa ti wa ti wa kana baba with this man tie. Our boy no pe nu wa no ho wa no pe nu wa Nigeria no ma get wo de he. Our ya bo no ma get wo de he no wa ti ni ye wa ti ya ni. You bo la ya gbe la mo frustration. Because why? Why you be on sa? You mean po ya ya. E ki gbe ana. Ye fabrica wo ki ya ko ko bo ni. Oye gbe ye vaya ma no go se. Go ye gbe, oye gbe vaya, oye gbe mu to nya ha. Wo so ye gbe itaba no. Itaba akpe gbe oye gbe. Oye gbe ye gbe akele. Ogun ogba se. Oya ya won. Na so le ye ja because I solo guno. When ya solo wa ye bu. O mi le bo ya oya mu gure. A ko li go we bu. Ana mi gbe ya ga gbe wa. O bi ya se gbe ya ga gbe ya ga gbe na avu ye mi. Iye do ke mi ni uma. Wa pe me o balance akare. Ime me back le balance akare na iye keti. Iye keti, iye keti na mu iye balance akare. Me balance one me go dey back. You get no, you get na balance kit. Okay now, let's go there. Go bele go some money. Onyogo, onyogo. Iye kete are bruise. Omo ya, omo ya kusu, omo ya wogo. Hi wogo. Hola yo, hola yo wogo. Hey, lare. Eketi, who will tell you my you will be against all this way? Before Monica, Monica, I could bust it. We know the story, my sister. Kate, you know, I know you too well. Ewe ya nile gawa ni ma eru wa. Ya se gbe ya Saboro talk show. Wa ya ni ma eru wa. All the things you did in Belgium, I know all. You understand me so? Wa ri egbu wa le, wa gun me do kion su wa social media. Kate, this is a straight warning to you and your mother. Wa di wa for me, una too good for live video. Presenter, live video presenter, you and Asaboro. Una hear the phone, una too good, una too holy, una too holy. Una know say I know una reach house. Una know say I know una go reach the una nyash shit with una nyash. Una let me open una nyash for this live video. Monica no know now. E Monica, ngwa gbegegele ni, ọma wa. Wa ya ri mo igbe wa so, igbe wa so. Thank God the way Asaboro way I was once his toaster. You understand? I don't, now recently I go watch that video. On that way I was once in toaster. You get like say that I was saga dey hot. Where my head is skip that time. Not be you take talk that word, not I take hear that word. I for come let them know how I take toast you, toast you, toast you, toast you, toast you, toast you. I for come tell them the real you, the real Asaboro one I dey see so. Not be the pretense one I dey see so. The real Asaboro, I for come open am for them. Plus this case ODM and many more. Why, why, straight line? Why bend down select to, you know, we're online, online dating, online. Oh God. Hey. Eketi, kuwa ki jue. I'm just warning people with my left hand. I don't want to talk for security purpose. Me, I don't post code finish because many saga go suck for this month where I dey so. My birthday go too sweet. E go too sweet. I don't celebrate this birthday. I go dey celebrate with saga. Saga wa no. Ogun gbase. Ire ro wa na ya talawa na ya gbesi wo siwo. Ogun gba. E ya ba ni gidigidi. E Russia gbini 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 mafo. Hey, Ukraine oge no. Agwo ge wa ya ku Ukraine. You expect me to be celebrating birthday? Who are you, can you say? You understand? He again keep up with Scott. Scott, you know he, you know sir. Can I do you back? I type for. When I type for, it dey one for. Also holding up the platform when I want for talk show. But yeah, where you are? Oh, I want for. I want to go to I want for. Because you cannot give me now stop. We're not going to now soon. But what I tell matter. When I tell matter, when I need see, I don't have problem with you people. You understand? Evil people, after live video, party after party, after live video, why I planning evil against your people? And so wa agbo ozo ve you agbe. Audio, I take audio near Ladian, wa plan audio wa yamu my page. When they go, when they hack my page. He hack the page, man. And the person is from Senegal. Okpa is from America. No Kadwe, America. Ina me mioni ye. Ina me mioni you wear. Ume my talk show. Ina mioni you wear. My one is a drag, drag, drag. Ina you wear. Ina mioni, ina you wear. Oh, no, the other person that I from the country na Pakistan. The person no why problem me na is from Senegal. Also, ina gbogbo na say, oh, down around Sayere. And around here, though, audio no leak. The person no why problem now. It's also, even to the extent on my page on Nigeria, they may control in admin with the page one. The same person, I'm not like page one. I'm not like page one. Then they are set page one. You know, one why? One even page ni. Or you like page one, only be you as admin. I mean, vote people not pay me out near your work. Only be you as admin was or you be you as admin. Only remove me. Only remain you, only don't remain you as editor. You know the me admin, you know the me as editor. Almighty be the person on the page ni. Or you know, but me challenge, challenge, not only me for pátápátá, just remove me. And the person, I get a password. The page, so I get a password. email and the password dey with me. Me get the email, me give access to the page. He now collect the person on your page. Mama, how far? I no come dey the page. Na you remove me. I will not be. Na person enter this page, the person, this is the person name, so so person like this. The phone number na Senegal, from Senegal. The woman wey confused. The page na about 51,000 followers. Then mama, you sure? Well, no, okay, no wahala. Email wey go me. The woman was just confused. Come on, no worry. Now you go to more Facebook me. The more laptop, you download the more laptop, you open the Facebook. If you open the Facebook, then bam. You know how you from that account over here, they go you way, bam. Now they go you way. You shall let the idiot talk. Later, I'll be here, man. Man, no worry. You dey wait, wait, but you get here, now okay. Bye bye. You remove very. The wipe the page from Senegal. The name, I have the name. The person. The guy still dey my own page now, so dey speak so. You might yet get the page, Mary. Patakata. Or you may access to my page. The same guy we are gonna. All those pages, whatever you have cartoon. They go use to do cartoon. A page one, a page one, ya muno. Ya imu page we ya edit, ya edit ni, ya edit ni where you wear it, ya edit everything. If your bank details, everything, your email, they won't change am. They go use am dey play cartoon. Because the page wey I say 10K, they monetize it, they come monetize with their own, with their, they come monetize, they come put their email, put all their details about them for inside. They come use am dey play cartoon for Facebook. Those page wey dey see so, na people wey dey collect page. The guy send me all the page wey he don collect. This one, I get him WhatsApp number. We dey talk for WhatsApp. Ni call, pick a call. Only chat now we dey chat. As I dey tell you so, only chat now me and the guy come dey chat. No dey pick my call. He come forward me all the accounts wey he don collect, more than 50 Facebook page wey the guy don collect for this road. If you ever man, this idiot, no, no, evil, evil, this the demonic voice of evil. Ọjọ́ rẹ̀ líkìlá lẹ́nu yà á pè ní ma, wẹ́ẹ̀ rí yà dé panẹ́, yà á ké page wọn. It's Senegal. Who knows how many they don pay for like that to bring people page down? Oh, na only God know how many people they don pay for Senegal like that to bring people page down. Then on this side of people now, you see sit down, you see our people, go see say, "Right down, ma, my lady." They go see, they call my, there are people you call lady. There are some women, there are some classic of women you see, you respect them, you honor them. These are women of dignity. Women that have respect of themselves. When you see them, nobody go, you no go fit curse them. Because they deserve respect. Because why? They earn am. They earn the respect from men. See all these lunatic, all these human traffickers. This women that was migrated from Nigeria to Africa country for prostitution. After enough onyongo, onyongo, omiongo, omiongo, achi wele wele, achi horo horo, put am for ikpekusu woto woto. After they don put am for ikpekusu woto woto for many years. Say woman go still come live, they call, they address people that have been civilized country, wey don bring up, wey their head don smith, wey don cross desert, wey don see smoke, wey don see smoke, see smoke, you don see sun, sun don bleach us. You see this skin wey dey see so, na so they born us, we black. If you see my skin, we black. You come pass desert and pass, sun go beat you finish, cold go catch you join am. You no come fair, you no fair again. Then say you go come dey talk, say you wan come dey talk to people wey get sense. Na everyone in money dey gbutu, all those people wey money dey gbutu. Na go dey listen to you. If I'm not KTG, you will brainwash. Anyway, think brainwash because anyway, zuwa. Here is zuwa. How many man are you? But I will not fit dey listen to you. No fit so low. Come dey listen to. Come on, no contribute to life. Me here, Prosper blessing, I fly you to Europe. Go and get a life. Go Europe, go hustle. Get a visa, go and hustle. Big boy. Oh God, I don't want drink. Understand? Not the reason why I talk to this woman. For not talk about, not because of me. Oh. Even dey cost me nothing tomorrow, don't dey affect me. No be me. I'm because of see. You understand? The thing wey you talk, e no touch me. Wey you talk about me, forget. I dey stay with Oyibo. Ekpowa, Ekiane 20, period liquor. Isha, I be vampire, I dey lick period. Then that one dey give me inspiration. Talk another one. I go cook beans. Yes. I stay house. You see this house where I stay so, I sit down here so. So I sit down here like this now, dey here, dey with my sister. I no get time to dey watch una video. If not be say me, I just, as I dey break like the first thing wey I dey do, I dey enter my, all the page wey I dey control. All the page wey I for dey, wey I dey check, I go check everything. See say nobody tamper, they no hack anything. I go my YouTube. I get am for una nyama nyama social media live video wala zaka zaka. What they do? I say I no get what. Now when I want come on live video, I don't see me say even the live video, I no dey, I dey hardly see you. See me say I come dey Facebook direct live video. Because I enter my site from there, they link video, they link live with Facebook and YouTube. Na me ya we ya YouTube. Enga do ya le wa tale tale to the social media, the Facebook. I wa why. Whenever you see me, either they send me the una video, they forward una video, because this video wey you just did, wey you do now when I just clicking. As I click on Facebook, make I enter page now, see her dey live. I say, wow. When I wait around, wa see ni ah titi o titi oyewe oyewe. You see? But you call it concern, not concern titi. Me, I don't even know whether it is a concern. I don't know what my concern is. You feel me? Eketi yo wa dele eyeglass ni tawa tawa bi we we ya o. E wa vi eyeglass ya eyeglass wa ye wada wada. Ina we weda we vi eyeglass ya wa we e miracle gbata wa ya o we gbe. Miracle of vi eyeglass we da ya we wa vi eyeglass wa ye tawa o. Ye like side mirror of God. Oh, see, wait. Now see this life. I see this woman now. You know what make me calm down? As I see her, I go to see this video now when she do this one. 2 days, 2 hours ago. This one na 2 hours ago. This one what she doing now, 1 hour ago. The one wey I tell reply her now, na 1 hour ago. Now I reply her now. The one she first of all did was 2 hours ago. You know the reason why I calm down? I see the clothes wey she put on now was the same clothes wey she put on 1 hour ago. I just see am say, ọ̀nà àwọn àgbọ̀n. No. Why you see that? Shame, shame, shame. I just feel no yo. Eketi ve vioge, no, kwa no si lo dustbin, eketi vioge. Oh God, that make me laugh. Voice of truth. I really voice of truth. You dey talk truth? But when you talk truth, it no matter what I do. The same woman wey come out say wan sell medicine for people for how many thousand euro. Because of that, you know, agbọn ti ma wo na. Because of when I orion ma, orion dan away. Got bad plan in mind. Evil plan. O say na gbana ma wa mi no jie odon. Wa dego sai me wa lo sai me don. O ma gbon. A o ma hian e. Oko na ogbano wa dege e. Opa ya won. Now, you know the reason why these women are useless women. I want to talk to now. And this one goes to many women who don't marry Benin people. Wey dey wear Benin tradition, Benin attires. You people are useless women. I tell you now. Wait, one another call. Me, I tell you the reason why. If you marry outsider, dress like those outsiders when you marry. If you love your tradition, you love your country where you come from, marry from your country and dress their dressing. I no feel as I dey so. I no fit marry Igbo wife, get for house. Oyibo woman wey I get, dey wear native. E dey wear native. She dey wear native. Native. E get human hair. You know how many human hair wey she get? Wood. E get human hair. Me, I go show una the human hair wey she get. She get human hair. She dey wear native. If I dey sew my agbada, wey dem dey sew dey come from Nigeria, I dey sew her own journal. I dey sew her native journal wey she go wear. You dey feel me so? So if you be Benin woman, you don marry Benin man. If your character good, you for marry Benin man. You don marry Benin man, you go dey find trick wey go fit dey make you dey come. Ihiare, Ihiare, Imaire, Epalano, Epano, Epaswayo, Epakanyo, Epakanyo. Oh Baba, oh, oh, Kanyo, Kanyo. Fakutilaba, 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 Laba Faki, Fakutilaba, Laba Faki, Fakutilaba, Laba Faki, Fakutilaba, Laba Faki, Fakutilaba, La Uzaloba, Wezizawalo, Wahala. Hey! Una no marry Benin man o. But una go marry Igbo. Some of una go marry Yoruba. Some of una go marry Kokobiri. Una go dey dress Benin dress. What are you proving? If you so much love your kingdom where you come from, get married to a Benin man. Be practicing the culture. Una no marry Benin man. Una go use us play. Una go pursue us for train station. Una go do us some manner of things for this abroad with this hole. And at the end, una go follow Kokobiri for us. Then if una want to dress, una go dey dress like Benin people. Una see say we no get sense. See, when una let me come for now. This time around, e no better for many people. No be lie. Una go leave una kingdom. See that one. I'm Princess Nene. That Ologogoro one of Dutchland. I'm Princess Nene. I love my kingdom. You no marry Benin man o. You no marry Benin man. Ọma ome do, ọma ome viedo. Ulove unukiri. Uviedo paro nuome. At your age. Okwo ba we ye no gbasa na mo do wa. Oye gwele pe no pin gine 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 kin. What kind of example are you showing to people on social media? Oh God. Mama sweet for time I don't want drink. Vini mo na yen wa so. Yen wa so kiri yan so mu. Me boy na do ke me ya vabi. Do me na vabi boy na ori. Yeah, my sweet mommy, yo, what's up? I do what live video. Ebi da kore Ghana. Mama, you dey laugh. Akure. Ologbo Junction. Mama, ya call you back. You dey live video. Ya call you back. Voilà. Ciao, ciao. You see the thing? No, no, bro. Ikwima. We are women do. We need to do musi. Understand? I do the good, do me good, do. I don't know as you call. I mean, you. Oh God. I don't know. Yeah.